Kua mate te poropiti nāna nei te marae mātāwaka o Te Whanganui-ā-Tara, arā a Tapu Te Ranga i whakatū, a Bruce Stewart. He uri a Stewart nō Ngāti Raukawa me Te Arawa, ā, nāna a Tapu Te Ranga i poupou ki te mata o te whenua i te ngahuru tau 70, hei wāhi wānanga, hei wāhi whakapūmau i te ahurea Māori, hei wāhi whakatipu rākau taketake. Nāna ngā rautaki hoahoa katoa mō te marae i āta tirotiro, i āta aroturuki, kia rite ai ki ōna anō hiahia. Heoi, i roto i ngā tau nei, ka kī ake te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara ki a ia, e ngoikore ana te tū a ētahi o ngā whare o te marae me whakatikatika. He tino kaituhi hoki a Bruce Stewart, e 81 ōna tau ka riro nei.